қала балалары мен ауыл балалары арасындағы кептелікті тең мүмкіндікті тудыру мақсатында осы олимпиаданы өткізуді біз ұйғардық. Бұл олимпиаданың өтуі республикаға дейін тек қана өздеріңізбен бірдей осындай ауылды елді мекенде оқып жатқан талай талантты балалардың бағын жағуға мүмкіндік береді деген үміттеміз. Көбінесе практика, сонымен қатар ағылшын тілі грамматикасы, сонымен қатар сөздікпен көбірек жұмыс жасадым осы республикалық ауыл олимпиадасына дайындық барысында. Олимпиада арқылы біздің де осындай үлкен жарыстарға деген ынтамыздың бар екенін көрсете аламыз және де алдыңғы таңда басқа да олимпиадаларға қатысып өзіміздің дарынымызды талантымызды шыңдай аламыз деген ойдамын.